Шумбратадо вечкевикс эрзят, минь ней аштетяно Ульяновск ошсо. Истямо покш ош, содавикс, косо ламо эрить эрзят. Шумбрачи эрзянь масторонь тевень ваныцят, шумбрачи эрзят, шумбрачи вечкевикс ялгат, студиясонть Зинёронь Сантяй ды Учеватонь Сантяй. Течи минь сынек Ульян ошов, косо чачсь Владимир Ильич Ленин. Минь якатано Ульян ошонь курова, вантано те ошонь мазычинть лангс. Ней минь аштетано памятникенть вакссо, конась алтазь Богдан Хитрова, те ульнесь Ульян ошонь теицязо ды целанек те памятникесь мазый, ошоськак лиякстомсь, вадрякстомсь, пек кенярдтано те ошонть лангс ванозь. Бути минь варштатано седе тов, ну, ней вана сон пек а неи, тосо минек неяви Рав леесь, конатась лови минек эрямо таркас, таркатнесэ сехте покш истямо иневедекс мердяно лововсь минек икелень эрзятне. Эряви меремс, Рав леесь покш, мазый, сэрей. Те Равонть эзга моли покш сэдь, кувартнить эрьва кодат автомашинат ды лия ардтнема пелькст. Тона пеле ошонть лия пельксэзэ ашти. Ды ошось покш, лееськак покш, Рав леесь. Ульян ошоськак, мертяно касы кепети. Минь Сантянь марто течи сынек тей варштамо, те мазый ошонть лангс, сонзэ мазый чинзэ лангс, сонзэ эрицятнень лангс. Ды мертяно, те ошось миненек минек мельс пек тусь. Мельспаросо ёвтатано, минь течи вастынек кавто эрзянь ломанть, ава ды цёра, конататне ульнесть эрзянь оршамосо. Те минек ульнесь покш мельспаро вастомс сынст. Ды течи вастынек истя жо Ялгат газетанть Ульяновск ёнксонь прявт редакторонзо Таня Мигуновань. Видеяк, кода Сантяй мерсь, течи минь кортнек Таня Мигуновань марто, конась лови Ялгат газетань, эрзянь газетань прявтокс. Те кортнемадонть мейле минь кадовинек покш мельспаросо. Те авась важоди газетасо, сон эрзянь диаспорань эри Ульяновсо. Сонзэ марто кортнемстэ минек саимизь валдо мельть-арсемат, парочи, ды минь Сантяй марто арсетяно шкань ютазь тейгак самс ды кортнемс минек ломанть марто. Тыненк мельспаросо пачтятано кулятнеде Зинёронь Сантяй. Учеватонь Сантяй. И минек снимицянок Оля Кудашкина. Минек снимицянок Оля Кудашкина, ялгат вастомазнок, курок лиси Эрзянь масторонь тевень од репортажось. Весе арсетяно шумбрачи, уцяска, ламо мельть арсема, ды кадык эрьванть эйстэнк карми эрямось пек вадря, пек мазый ды весе эрямось тееви ансяк паро койсэ. Паронь арсезь Эрзянь Мастор ТВ.